Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. If it's the first time seeing this channel, kindly subscribe and join in the community. Today we're coming with a very sad story. Victor Udo, a 21-year-old Nigerian footballer. He was a winger who played for Southampton and also a Royal Antwerp, Belgium. News says he was found dead in his apartment while he was on a holiday in Abuja, his hometown. It is alleged that he died from possibly, let's say, food poisoning or alcohol or drink poisoning. We're still waiting for this statement uba masiconfirme by medical reports. Iripoti ke esizifumanayo benana izitatement nje zininzi ezifumanekayo on socials. Andiyazi abantu bathi iripoti nje ezininzi and ii-officials azikakhuphi istatement saso as of yet. So abantu beza nee-reports zabo nezi-speculations zabo ezininzi. Zawuyazi ka basemagoseni xa bengekathethi, i-social media yona izawube ithetha kwelaa icala. Iripoti yokuqala ethethwayo kuthiwa uVictor uphume wahamba neetshomi zakhe kwahanjwa kwayoselwa since ekwi-holiday ye-end of season. So wakhe wazikhupha wayopholisa intloko bethunana. So kuthiwa ke emveni koko uhambile bagoduka, yena waya kwi-apartment yakhe apho ke aye wafunyanwa ekuseni engasekho kwi-apartment yakhe apho ahlala khona, itsho ke iripoti yokuqala. Ibe khona ke iripoti yesibini, ithi iripoti yesibini uVictor Udo lona uhambile neetshomi zakhe kwayoselwa, apho ke kuthe kusabhizi besela besenza into zabo waye wagula kakhulu, kwafuneka abaliselwe esibhedlele. Bamthatha bamsa esibhedlele kwi-friends zakhe, apho ke oogqirha bazama ukumnceda kodwa waye wohluleka khona and then he was pronounced dead esibhedlele. Azi ke yona ripoti inyanisile uba yeyiphi le ithi usiwe esibhedlela or yile kuthiwa ufunyenwe kwi-apartment yakhe akhange avuke the following day and akekho umntu okhonfemileyo, zizi-speculations nje ezithethwa ngabantu. And ke currently ayikho ne-medical report ekhutshiweyo ekhonfemayo ukuba really i-cause of death yi-food poisoning or alcohol or drink poisoning. Andiyazi bethunana, ibuhlungu kakhulu le umntana omncinci kangaka onetalente asuke nje kanjalo, asweleke nje kanjalo. Ibuhlungu kakhulu le nto bethuna, and I'm sure nabancinci abantwana bebabukele kuye ebebezidlalela kuma-playground back eNigeria, bebona omnye wabo uba nankuya edlalela kude kooBelgium, babona uba amaphupha ayakwazi uba afezekiswe. So xa kuza kwenzeka iinto ezinje ibuhlungu bethuna nale nto. And I feel for abazali bakhe. Abazali ngaba kumele abantwana bangcwaba abazali, not abazali bangcwaba abantwana. This is very sad shame. Our thoughts goes out to ii-friends, ii-family, club mates, ii-fans, nje wonke umntu oafekthiweyo nje yile kukudlula kwakhe emhlabeni lo bhuti useze ngobuso ezweni, unetalente. It is also alleged that umama wakhe ke uVictor uye wathi makubanjwe ii-friends zakhe ne-girlfriend, aba bantu bebenaye ukugqibela kwakhe ke uba naye uze agule asweleke. Kuthiwa uthe umama wakhe mababanjwe kucuphwe bona, kubuzwe imibuzo uba bekwenzeke ntoni kwaze kwathini. Asizukwazi ke bethunana ukuspekuleyitha because sizawucingela into yoba yi-food poisoning, sithi mhlawumbi uyinikwe ngomnye waba-friends ebehamba nabo. But what if akayinikwanga ngabo? What if beyifumene apha beyifumene khona a week before or a day before or nini, yabe ibhizi mhlawumbi let's say iyamsebenza apha ngaphakathi, so uthe esophuma yabe ibivuthiwe ngaloo mini aphuma ngayo nee-friends zakhe, uyayibona. Asikwazi nje utyhola mhlawumbi abantu abangenalo icala until bakhonfeme or bakhonfese ke since kuthiwa babanjiwe.
mhlawumbi kukhona uzawuthetha whatever ayithethayo siyixelelwe. But ke inye mna into endingayithetha, let's be careful ngabantu esibabeka closer kuthi. It doesn't matter zii-friends, it doesn't matter zii-families. Abanye abantu abathandi shem xa bebona ilife yomnye umntu ephumelela, iwesi umntu abakhule naye abamaziyo. Bavele bambone seyiphumelela bona basatsala nzima ngegiye phantsi. So masibe careful nje, uthi xa ukhula abanye abantu bashiye emva ubakhiqe. Ayiyonto imbi leyo, masibasuse nabanye abantu. Umntu ombonayo uba lo elayifini yam akadingeki, msuse mntasekhaya. Abantu abaclose ke kuVictor bathe he was not just talented but also respectful, ebe-humble and disciplined. Such a pleasant person to be around. May his soul rest in peace bethuna. uNkulunkulu ngathi angamxolela amatyala wakhe. And may he be never forgotten bethuna. Benze something in Nigeria so that angaze alibaleke. Okay guys, let me cut this video here. Mandiyibeke apha for namhlanje. Until next time, hlaleni safe from friends, from family, from abantu nje abangalunganga. uNkulunkulu aze anigcine anifihle phantsi kwekhwapha lakhe elilungileyo. Thank you so much guys for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, thank you. Bye bye for now.